Games Plus Arcade tersedia hanya di RCTI Plus Super App. Mainkan sekarang. Ya, di rumah loh Mbak, nggak kemana-mana. Ya udah deh, nggak apa-apa. Iya Mbak, maaf ya Mbak Surti. Nggih, nggak apa-apa. Ya, batal. Ntar lu jangan lupa ke pangkalan. Pangkalan. Anak kecil nggak usah kepo. Assalamualaikum. Salam. Mau kopi Pak Haji? Iya, bentar ya, Mot. Lagi bikin gorengan Pak Haji? Iya. Kopi saya kapan dibikin Pak Haji? Iya, sabar, Mot. Ya, nanti kalau kelamaan saya tel. Kamu lagi ngapain di sini sendirian? Nggak ngapa-ngapain. Jangan ditungguin terus. Nanti dia malu. Kalau malu dia nggak mau kesini. Siapa? Siapa orang yang kamu tungguin? Nggak ada. Bohong. Mak, mau nyapu ya? Nih Mak, Desi mau bantuin Mak nyapu. Seperti itu. Sekarang ojek lagi yang antar jemput Budi. Lah terus gue gimana? Gimana apanya? Ya gue nggak bisa deket sama Sarah lagi. Gue nggak ada alasan lagi buat ke rumahnya Ratna. Pur. Pas waktu kamu antar jemput Budi, emangnya kamu jadi dekat sama Neng Sarah? Ya enggak. Nah, ya udah atuh Pur kalau gitu mah. Apa yang bikin kamu kesel? Biarin aja atuh Pur. Ojak antar jemput Budi, kasihan Ojak. Lagian kan Ojak juga pengen deket atuh Pur sama Mbak Ratna, sama Budi. Terus yang kasihan sama gue siapa, Tis? Yang bantuin gue siapa? Elu, keluarga elu, temen-temen lu. Halo. Kalau misalnya Ramdan nggak kesini lagi gimana ya? Kita pancing aja. Ih, serius malah bercanda. Ih, siapa yang bercanda? Lagian ngapain sih bawa-bawa mancing? Pancing, Ras, maksudnya. Nanti kita kalau mau pergi kuliah, pesen gober aja. Jadi kalau misalkan Ramdan deket sini, dapatnya pasti Ramdan. Terus kalau bukan dia? Ya cancel aja, order lagi. Cancel, order lagi, gitu. Nggak mau, aku kasihan sama driver yang lain. Neng. Makasih ya Bang. Sama-sama, Neng. Maaf juga ya Bang, gara-gara Neng abang berangkatnya jadi telat. Gak apa-apa, Neng. Neng kan yang penting seneng. Neng seneng nggak? Seneng banget. Ya udah, abang jalan dulu ya. Hati-hati ya Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Dede bayi. Bapak jalan dulu ya. Hati-hati ya Bang. Iya. Cendol manis dingin. Pur. Cang Ijo. Bang Dadi. Mbak Tiur. Bubur, Mbak. Makan sini apa bungkus? Tidak, aku lagi cari Bang Kasman. Lagi pengen makan es cendol. Kemana dia ya? Ya, Mbak Tiur. Tadi pagi aja dia belum berangkat. Kagak jualan kali. Masa? Iya. Ya udah, beli bubur kacang hijau aja. Kagak usah mikir, Mbak Tiur. Ntar ketan hitamnya saya banyakin dah. Kacang hijau juga ya? Ya dah, Kalau begitu, bungkuskan aku satu. tunggu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masih bersin-bersin, Be. Masih. Jeruk namanya dapat. Dapat. Madunya? Madu kan masih ada di dalam, Be. Itunya aja, he. Ada, tadi sekalian beli di pasar. Lu nggak ke situ, Ti? Di butut udah pada habis. Kangkung juga udah kagak ada di butut. Jadinya Uy ke pasar. Di pasar beli apaan? Kangkung. Ya elah, Yoy, lu sampai bela-belain ke pasar. Ngapain sih? Beli kangkung lagi, kangkung lagi. Cari yang lain, apa? Cendol manis dingin. Mbak Tiur, mau cendol Mbak Tiur? Telat kau. Nih, aku udah beli bubur. Mbak Yuni. Waduh, Mbak Surti ki udah siap apa belum toh? Gado-gadonya. Lah iya. Bentar lagi, Mbak. Mau nungguin. Iya ya. Ya wes lah Mbak Surti, kalau gitu nanti saya tak balik lagi. Oh, nggih, monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ininya makan dulu biar kagak lemes. Kasih ya, Din. Din, lu jangan diem aja, Din. Hah? Pijitinnya. Oh. Yoy. Iya. Udah belum? Belum, Be. Ya elah, jahe madu sama itu doang mah kok lama amat sih. Sabar, Be. Air panasnya belum mateng. Ya udah buruan. Masukin. Alhamdulillah. Yarhamukallah. Jadi kemullah. Beres. Din, lu kagak usah khawatir berlebihan. Khawatir apanya? Enyak kagak sakit kemarin. Enyak cuma kebanyakan pikiran. Mikirin apanya? Mikirin apa? Coba lu pikirin. Enyak mikirin apa? Mikirin Udin ya, Nyak? Iyalah. Mikirin siapa lagi? Nyak jadi bingung sama lu, Din. Kenapa, Nyak? Jodoh kagak dapet-dapet. Kerjaan juga kagak dapet-dapet. Bagaimana sih lu? Aduh, aduh, pelan-pelan dong. Maaf, Nyak, kagak sengaja. Halo Mbak Yuni. Iya Mbak Surti. Mbak, gado-gadonya udah beres. Oh. Mau dibungkusin aja apa makan di sini? Anu Mbak. Aduh perut saya mules ya Mbak. Jadi minta maaf Mbak. Gado-gadonya nggak jadi yo Mbak. Oh alah, mules toh. Iya Mbak, anu. Ini aja saya di rumah loh Mbak, nggak kemana-mana. Ya udah deh, nggak apa-apa. Iya Mbak, maaf ya Mbak Surti. Nggih, nggak apa-apa. Ya, batal. Ntar lu jangan lupa ke pangkalan. Pangkalan ojek. Lah iyalah, masa pangkalan tukang sayur? Emangnya mau kemana? Siapa yang kemana? Nya kagak kemana-mana, Din. Terus ngapain Udin disuruh ke pangkalan ojek? Din, Din. Ya minta maaf lah. Oh. Emangnya lu kagak ngerasa bersalah? Udah ngancem-ngancem si Purnomo begitu. Lu kudu minta maaf, Din. Iya, Nya. Lu kagak lihat si Pur ampe put.